Хәерле көн. Сәлам. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында беҙ виртуаль алып барыусылар. Мин Розалия. Һәм мин Тамьян. Сәләмләйбеҙ. Сулпылар бәйгеһен ҡатнашыусыларыбыҙ яратып һәм түҙемһеҙләнеп көтөп ала икәне сер түгел инде күптән. Эйе, сөнки тап сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ҙур сәхнәгә тәү аҙымдар, ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Эйе, йыл һайын сулпыларда йөҙәрләгән һәләтле ҡыҙҙар һәм малайҙар ҡатнаша. Розалия, беләһеңме иң оҡшағаны миңә нимә? Юҡ, нимә һуң? Әйт тә ҡуй инде. Ҡатнашыусыларҙың бәйге барышында үҙ эштәрен билдәләү. Мәҫәлән, беренсе турҙа улар әҙерәк ҡурҡып, ҡыйыуһыҙ ғына оялып сығыш яһаһа, киләһе турға асылалар. Сөнки таныш ағай-апайҙар, дуҫтар бар тип белә. Финалда инде рәхәтләнеп йырлайҙар. Тап шулай. Ә беҙ бөгөн Сулпылар 2023 балалар эстрада йырҙары бәйгеһенең финалсыһы Риналь Амангилдиндың сығышын ҡараясаҡбыҙ. Риналь Әбйәлил районының Асҡар ауылынан. Уға 9 йәш. Тырышып 2-нсе синыфта белем ала. Хоккей уйнарға ярата. Руслан ағаһы менән спорт менән шөғөлләнә. Реналь сулпыларда барыһы ла оҡшаны. Ҡыуанып ҡатнаштым ти. Үҙе үҫкәс табип булырға хыяллана. Сулпыларға 5 сағат Әбйәлилгә килдек. Саҡ ҡына арыты инде, әммә мин әҙер. Мин йырлайым 4 йәштән. Сулпан өләсәйем өйрәтте. Өләсәйем минең йырсы бик матур йырлай. Мине сулпыларға уҡытыусым Фәнилә Мансуровна алып килде. Минең йыр «Любиники любизар». Ул йыр популяр, уны күптәр белә. Зур сахнаға сыҡҡас, һәйбәт итеп йырларға кәрәк, ҡурҡмаҫҡа. Реналь беренсе турда «Любизники любизар» йырын башҡарҙы. Был матур йыр менән жюри йөрәген яуланы. Жюри ағзалары Ринальға төплө кәңәштәр бирҙе. Киләһе турға өр-яңы йыр яҙҙырттылар. Егет булам тип атала. Дәгеҙ ҡарайыҡ. Әйҙә. Фәнилә Мансуровнаның йыр әҙерләнек. Репетицияға йөрөнөм. Миңә әсәйемдең көсө ярҙам итә. Йыр тормошомдо яртыһы. Сәхнәгә сығам да тынысланып йырлайым. Миңә ҡатнашырға ла кәрәк. Еңергә лә кәрәк. Уҡытыусы Фәнилә Мансуровна. Һәйбәт. Ул мине әрләмәй, молодец ти. Мин 4 йәштән йырлай башланым, өләсәй өйрәтте. Мин йырларға яратам. Шуға йыр сәнғәтен һайланым. Мин уҡыуға ла, йырларға ла, хоккей уйнап, футбол уйнап, вис өлгөрәм.
Хоккей уйнап ярыштырдан алтын тыгылык бирмәем. Егет булһа ут булһын, ул аскан саксын әзенән. Үсеп киләм егет булып, мин дәрт тыргыла күңелдән. Егет булһа ут булһын, ул аскан саксын әзенән. Үсеп киләм егет булып, мин дәрт тыргыла күңелдән. Үсеп киләм егет булып, мин дәрт тыргыла күңелдән. Дәрт тыргыла күңелдән. Мин виртуаль дөньяла үземде табип итеп күрәм. Виртуаль терапия бүлмәһендә күптәрҙе һауыҡ торасаҡмын, сөнки унда бөтә ауырҙарҙан йүнәлтә торған заманса аппарат буласаҡ. Ул ҡорамалдар миңә таяныс буласаҡ. Шәп бит! Ысын барлыҡта ла мин табип булғым килә, кешеләргә ярҙам итергә уйлайым. Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Риналь Амангелдиндың сыгыштарын каранык. Оҡшағандыр тип ышанабыҙ. Һәр аҙна беҙ яңы финалсыны күрһәтеп барасаҡбыҙ. Әйе, беҙҙең менән булығыҙ. Сулпыларҙы ҡарарға онотоп ҡуймағыҙ. Бөгөнгә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һеҙҙең менән бөгөн беҙ виртуаль алып барыусылар Тамьян Һәм Розалия булды. Киләһе аҙнаға тиклем Хушығыҙ!